Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam. Anag pailinged itinagan nga Irish, ngam di na inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y kablaawan, itinarangpaya abaru atawan, dagitoy apapagayam tayo. Makablaawan ni Milagros Waganan, Aida Harris, Grace Agtina Sales, Gemaline Madriaga, Virgie Padilla, Belinda Ramos, ni Rachel 1895, Maylin Biares, Judeline Guzman, Aidan Jules, Nida Nieveras, kastamat ni Rachel Tabalan, Castañeda Floresma, Rhea Acoba Agbayani, Mercedes Biason, Chelaija Abad, Margarita Pangesban, Joel Quilon, Aida Garcia, kastamat ni Imelda Reyes, Dinamling James, Marites Gahete, Hailey Sinawan, Leonora Bautista, Jeanette Isagire, Mr. Avenge TV Channel, Jasmine Rivera, Mary Ann Dawaten, Kamamshi, Joan Khan, kastamat ni Radiator Spring at Route 66, ni Darwin Dungail, Juliet Sugitan, Aurea Sindayen, Geraldine Larocco, Rowelyn Corpus, ni Lolit Atting, Linda George, Gemma Frutas, ni Raquel Pelerio, Riza Ngasaw, Luz C, ni Florenda Kimpaoy, Jonah Bal,
Sally Guarte Vlog, Mercedes Salazar, Desiree Sakatani, ni Virgo Vic, Precious Gaspar, Mareville Lea, makablaawan pa ni Abdullah Habibi, Mark and Mary Vlogs, Pasyandora 32 Vlogs, Pretty Mary Palatao, Jules Puia, Sam, Nerissa Ranches, Jester Frehiliana, Quent TV, ni Fenny Sagong, Erwin Cacho, Miss April kan Agaluos Arnelson. Kastamutan ang makablaawan dagiti saan ang nainaganan. Agyaman kami unay itinabara apanang suportayo iti YouTube channel tayo. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Irish. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Irish ngam pasensyakan manang no jakon imbaga ti address ko. May saakmat anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo dito YouTube channel yo. Kat naawis mo teriknak anang ipatulod iti pakasaritaan ti biagmi, anam na maak ang makaiba ti iti adal kadagiti dumdumngag. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti kolehyo. Ay, agyamanak. Nakaawid akmat laengen. Imbagakmat ngamin kada kayo. Ajak kaya ti makonfine. Gamagpilit kayo mat ngamin. Kay kayat ko ti agpaimbag dito'y balay. Nakarkarong agsakitak no addaak iti hospital. Linda, kasayaatan mo't laeng no adda kayo iti ospital. Tapno mataming ka na imbag. Kita man tinapasamak. Kung nagtumot ngamin adi kag pambanog, ngam natangken ti ulom. Baybay am animin yang ti makaamo kadag iti trabaho dito'y balay. Delikado ti sakit mo iti puso. Iso atong palam ko madag iti ibilbilin mikan ka. Tony, narigat mat no kanayon laengen animin niyang ti mapatpatudon dito'y balay. Awan ti agbayag akatulong no kasta. Kan maysa, kabaalak. Siguro, naira na laeng mat adimikar ti sakit ko. Dahil takot nga rod. Diyak langit ni mapakawan ti bakit. No dadagas ang mapasamak kan kalinda. Amamat no kasano ti panangipatagkukan ka. Ay ayatan ka unay-unay, Linda. Katya kung tarigagayan ti agbiag no mapukaw ka kanya. Saan to ang mapasamak na ita, Tony? Si Kamat. Ate dugpay ti biyag ko. Saan nga itulok ni Apo Diyos ang mapukaw ka masapakan ka? Asinon to ti mang taripatokan ka no kasta ti mapasamak? Anya? Ay siga talaga. Kasta lang arudan tinapasamak kan ka ngam ti pakasaknak pailang ti pampanunutam. Gapo ta ay ayatan ka matunay, Tony. Kat daita ti pagyamanak unay iti Diyos. Tainik ka na kita asawa ama nang ipatag. Naasikaso kan kang runan iti amin man nakaawat. Pasensyakan ka dagiti nagkurkuranga kiti kalabas, Linda. Kat ikarik, si kantulaang ti ayatag aging ganat tong palbiag ko. Agyaman na kiti Diyos, tanakaruar ka niti hospital, mama. Kumusta ka yun?
Okay kayo kadimot laang? Siyempre, iha. Nalaing dagiti doktor ko. Kan kang runaan iti amin. Nalaing ni papam amang taripato kanya kiti hospital. Wan nga rod, mama. Kat pagyamanak unay. Tanaad da anak mo't iti ama akas ka ni papa. Kat pasensya kayon ha, mama. Saan ko apulo sa natulungan ni papa nagbantay kada kayo. Idi na confine kayo. Makumikumakmot nga minidya pagadalan. Saan ka ngagdanag, iha? Maawatan ka. Kasta talaga ti graduating. Ado ti masapul aring paasan nyo. Basta igaad mo ti agadal, iha. Taday ti tartari gagayan mi ka ni papaam. Diyay makaturpos ka iti panagadal mo. Di kagdanag, mama. Itapay, tadandani ako nagturpos. Para kada kayo kani papati amin ngar aramidak, mama. Patpatgan kayo unay kani papa. Uy, friend. Nadamag ko ang nakaruwar ka nun ni mother iji ospital. Kumusta ngay? Kasi ti Diyos, nakaruaran friend. Kat agyamanak, tanakaradkad manan ni mama. Nasayat mat. Siguro, may concentrate mo itan ti panagadal mo. Amok nga minakatagiti na palabas ng aldaw, talaga worried ka, gapo ko ni mamam. Pudno dayta. Taasin mo ti sana madanagan. Amo tayo delikado ti sakit ti puso ni mama. Naimbaglaangan tada ni papa, anang tartaripato ka ni mama iji ospital. Ay nawan nga rod, friend. Talaga amay sa apagulidanan niya ama ni papam. Ipatpatag na launay ni mamam. Idol ko talaga ni papam. Ay, sapay la ko mag-grill. Takas jay to ti masaraka ka fafak. Ha? Guwapo lang aruden. Nasingpat pay. Ay, kilig. Amom, uray siyak. Talaga akasmat ka ni papati kayat kung agbalin to akatako naynay ko iti biyag. Makitkitak namin no kasano ti panangipatag na ka ni mama. Ipatpatag na unay ni mama, friend. Sinabi mo pa. Oh, ti okay ka nga rodan, ah? Awanan ti pagdanagam. Mala, oh my God, tama panda iti kantin. Treat ko, friend. Linda, masapul nga agluwasak man rin iti probinsya. Kas iti sigod. Uwan, Tony. Maawatak. Katagandad ka iti panagbiyahem. Agyaman nak, Linda. No, mapalinla ko sa anak pa yung mapanita. Takarurwar mo pa lang ito ospital. Ang kasapulan dakmont nga minijay. Saan ka ngagdanag, Tony? Maawatan ka. Di nakpakadanagan. Kabaalakon. Kanadamot na Irish kan minyang akadwak dito'y balay. Basta nadam ti salon at mo, Linda. Di kag pampanog. Agin na nakapailaan. Baybayaman ni minyang tagaramit ka dagiti nasken na trabahuan dito'y balay. Di kag tanag subleak mo't laadagos. Apaman na mayring Pasko dagiti nasken nga si kaswak ije probinsya. Wen, di ka madanagan. Nunas kan nga agbayag ka ijay iti sumagmamano nga aldaw. Aramidam, Tony. Agyaman iti pan nakaawat mo, Linda.
ipatpatag kaunay-unay. Tunggal ka ni kadwa bulan, agpaprobinsya ni Papa, manang Emmy. Naruamak maten, taamok ang maipapan iti negosyo ti as-asikaswan na ijay. Pasaray agawid kalpasan ti dua wenno tallo nga aldaw. Simmarantamot ni Mama kalpasan ti pannaka-ospital na manang. Napatag-unay ni Mama ken ni Papa. Iso akas taunay ti panang bilbilin na kada kami kanina namin yang asaan mi abaybayan ni Mama. Mapanagnagak ti panagayat da iti tunggal maysa. Iso nga inarapaap ko, asapay lakuma, takas lantuken ni Papa, ti makatakunaynay ko iti biyag. Mama, sumra ka ko ninja pagadalan. Sige, iha. Agan-andad ka, Uwan, Mama. Uwan gayam. Kaano ka diti sangpot ni Papa? Mabalin nga inton bigat, iha. Apaman ang mairingpas na tiyar aramiden na. Kasta ka di, Mama? Laglagi po nyo dagiti bilin ni Papa, ha? Wan, iha. Di ka kadiagdanag. Alamapan kan. Ang mga numaladaw ka pa iti pagadalan. Okay. Bye, Mama. Wanya anak, nag-enjoy ka kadimot lang itinapanta nagpasyaran? Wan, Daddy. Nagpintas. Nag-enjoyak, Daddy. Di kagtanag anak ko. Basta umayak ditoy. Mapantag pasyar iti dayjadiso. Daddy? Panawan na ka di manan? Abi, anak. Kuma, dito'y kalaangan, Daddy. Di na kun panawan. Abi, amumot nga da trabaho ni Daddy. Saan ka di? Wan, Daddy. Kunam, adamanang ko. Kaano ka di amakitak ni manang ko, Daddy? Dumting to day tanga altaw, anak. Amum tumot lang ni manang mo nga Irish. Napintas ka nasingpot ni manang mo, anak ko. Agpaiso, Daddy? Wen, anak. Kat di ka agdanag, agkita kay tumot lang ka ni manang mo nga Irish. Linda, adakon. Agyaman na kiti Diyos na nakasangbot kan Tony. Kumusta? Nasaya at mo't, Linda. Naragsakan man ni Abi iti sumagbamanong aldaw kaadak iti danana. Di nasaya at nukasta, Tony. Linda, agtamtamagan ni Abi. Apay kanwa kanayo na panawak.
Kun kanayon na damagan no kaano kano amaam muna ni manang nga Irish. Adakad ka dayta. No kaano nga ipudnom ka ni Irish, ti maipapan ka ni Abi. Linda, Patsyak ang maawatan tumatlaang ni Irish ti amin. Awan ti palimad asaan ang maduktalan, Tony. Daita ti laglagipam. Nasingpot ti anak ta. Amok ang maawatan ng tumatlaang ti amin. Kat maawat na akabsat ni Abi. Akas matlaang iti panakaawat ko kan ka, Tony. Pudno ang nasakit ti amin. Ngam napakawan ka. Taamok ang nagbabawi am amin ang naaramid mo iti kalabas. Kat impakitam ti panagbabawim. Amo tayo mat nga awan basol ni Abi iti napasamak. Isula ang tinagbalin a bunga, tinagbasulan nyo kanyak iti inana. Kat ita, taawanan abiyag ni Laida. Tapi musay kat nga rod, idiimpas ngay na ni Abi. Rumbang laeng, adi mo talikodan ti responsibilidad mo kankwana, kas amana. nagtanok ka, Linda. Kat dahi tati pagbainak unay kan ka. Agyaman na kitipan nakaawat mo kanyak. Nagbabawi akong ti amin na nagbasulak kan ka, Linda. Kat ikarik adi kanton pasakitan iti kaanuman. Irish, iha. Mabalin ka di nga. Agsarita ta. Uwan, Papa. Kasla na patag sa tipagsaritaan tayo, ah. Napayagan na kayat ko nga ipudno ti amin kan ka, iha. Tunggal gandatag. Agkapoy tarik na. Ha? Maipapanidan niya ka di dayta, Papa. Iha, sapay la ko matadinak kagura, iti daytoy amamwam. Amok ngawan ti palimod na din tumaibotaktak. Kat marikrik na kadaytoyen ti gundaway, tapno maamwam ti amin. Papa? Iha, nagbasulak kan ni mamam. Papa? Adda kabsat mo itirwar, Irish. Anya? Dahil tati agpaiso, iha. Adda kabsat mo itirwar. Isu ni Abi. Kat magagaran una yun ang makakita ka iti personal. Naaramid mo ti kastakan ni Mama, Papa? Kunak na may saka pagwadan nga, Ma. Saan mo't gayam? Tanaaramid mo aliniputan ni Mama. Iha, amo kadakkel tinagbasulak ken ni mamam. Ngam nagbabawi akong ti amin. Naunday a panawon na sinidsidirnak ti konsensyak. Ngam nakarkaron na sidirnak ti konsensyak no baybay ak ni Abi. Kat ni Mama, diyo man lang na panunot. No kasano kasakit da ito'y na maamuan na ti pananggulibyo kan kuana. Amo yung ada sakit ni Mama. Kasano nga ro dita nga ipudnuyo kan kuana ti amin. Iris, iha. Di kan tumapakawan, Papa. No ada mapasamak kan ni Mama. No maamuan na ti inaramid yu kan kuana. Iha, kinapudno na. Nabayagan nga mo ni mamam. Kat nabayag mo tin ang napakawanak itilaksid dagiti nagbasulak kan kuana. Anya?
Kasla nagtupak ti langit kanyak iti day di agundaway manang Emmy. Nagsakit ti impudno ni Papa nga adda anak na itirwar. Ngam nasaksakit idi naamwak. Anabayag gaya man nga ammo ni Mama ti maipapan iti kabsat ko itirwar. Kasla jak mabubos a panunutan at ti inid-idulok nga ama. Ti amak nga impanpanakkel ko amay sa apagulidanan nga ama, kat nagulibmat gayam. Kinagurak ti amak iti dayjay anaamwak manang Emmy. Mama, pudno ka di ti imbaga ni Papa. Anabayagan nga amuyo ti maipapan iti anak na itirwar. Uwan, iha. Nabayagan. Kat nagbabawyanan ni Papam ti amin. Kasta kalaka na ti panangpakawan mo kan kuana, Mama. Iha, nasakit para kanyak ti inaramid ni Papam. Awan umasping ti kinasakit na. Ngam iti panaglabas ti panawan. Nakita ti panagbabawi ni Papam iti nagbasulan na. Katimparik na kanyak na ita. Mama, Amok, iha. Narigat mo ang maawatan ti amin. Nga maipatpatag ko unay ni Papam. Iso anak kasag-anak ang mga klon. Pati dagiti pagkurkurangan kan pagbidbidutan na. Awan basol ni Abi, iha. Tikapsat mo. Naira na laang nga iso tinagbalin a bunga ti panakailawan ni Papam. Mama, Naklon ko ni Abi, ha. Impatag kumatan ti kabsat mo. Uray awan iti den na tayo. Mama, Kat nakarkaro an asyanak iti kabsat mo. Idi na amwak apimusay ti inana. Idi impas nga ina ni Abi. Anya, Wan, iha. Pimusay day ti inana. Idi impas nga ina ni Abi. Katiikit ti inana tinang tartarakan kan kuana ije lugar na. Iso ti papapanan ni Papam ije probinsya, iha. Saan ang negosyo? No di kat mapandasarsarungkaran ni Abi. Narigat para kan ni Papam ti kasjaya sitwasyon, iha. Iso ada pagnumuan mi nga ipudnukan kan ti amin. Saan alimad ka ni Abi ti kaadda ti kabsat na. Kat magagaran unayan ang makakitakan ka. Mama, At sapay la kumata mapakawan mo ni Papam, iha. Kan maaklon mo matan ni Abi, akabsat mo.
Apa yan? Nakaununag man hindi pampanunutem. Apay ka di, ha? Friend, nasakit tinakam ko itinaamuak maipapan ka ni Papa. Ha? Anya day jay, friend? Nakababain ang maamuan ti sa bali. Anya kamutin, friend? Kasla saan nakagayam, hindi kastang isaw-sawang mo ita. Friend, ada kabsat ko itirwar. What? Oh my goodness! Day tati agpaiso. Kat nasakit unay tinakam ko kan ni Papa. Anya ti pangadang mo ita, friend? Kasladyak maaklon, friend. Ngam ni Mama, nabayag gaya man nga muna ti amin. Kat napakawanan ni Papa. Oh, matlagayam. Apay nga rod di mo maaramid ti kas iti inaramid ni mamam. Amang friend, adda dagiti pasamak iti biyag at iti pulos namnamain ang mapasamak. Kasi tinapasamak iti pamilyayo. Friend, Adda ditan, friend, napasamakan. Nakarkaro kat ada involved amay sa tao. Tikapsat mo. Awan basol, tikapsat mo iti napasama, friend. Iso asaan arumbang nga iso tagbaklay iti amin. Amirin sa ka di anay bag. friend, Amo, friend. Iti kaunggam, maaklon mo ti amin. Saan ka adak sa tao? Pamakawan, friend. Dahil tatirumbang nga ipaay mo kan ni Papam. Nalaglag ang tumot lang tiriknam nung napakawan mo ni Papam. Saan ka di pa asimangpot ni Irish, Linda? Nagpakaada. Saan ka no nga agawid ita? Maturog ka no iti ayan tigayim na. Taado ti iring pasda. Apay ka di. Amo ka gumurgura kanyak ti anak ta. Nadagsan ti basol ko kada kayo nga gina, Linda. Amo ka di naktupulos mapakawan ni Irish. Saan ka maawanan itinamnama? Amo kadumtang tumatlaang ti aldaw. Ama pakawan na ka ti anak ta. Napadakkel ta na saya at atao ni Irish. Maawatan ng tumatlaang ti amin. Sapay la ko, Malinda. Amumata na payagan na nagbabawiyak, tinagbasulak ka na kayo. Nangrunakan ka. Kat nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Tanadaan na kita asawa akaskan ka. Man nakaawat. Tanaawat mo ni Abi. Itilaksid nga iso tinagbalin abunga. Ti pananggulib ko kan ka. Tony, awan basol ni Abi. Saan arumbang nga iso ti aglakam iti dusa gapu iti napasamak ka na kayo iti inana. Agyaman ak, Linda. Katsapay ko mga rod. Tadumtang to ti aldaw ang mapakawanak ni Irish. apay nga takas to iti marikriknak. Kagurak ni Papa. Ngam, apay amas ruming ringbaw ti tarigagay ko ang makakita. Kan makaamamoy iti kabsat ko. Diyos ko, tulungan ako, Ma. Ipatpatag ko unay ni Papa. Iso ti maisa nagbalin nga inspirasyon ko. Tapno matunoy ko ti arap-haap ko iti biyag. Anak,
Nakaununag manan ti pampanunutam. Mama, talaga ka di napakawan mo ni Papa iti inaramid na kan ka? Anak, nabayagan ang napakawan ko di Papaam. Kasta kamot ko ma. Apay iha. Umdas ka di ti may salaabasol ang naaramidan ni Papam. Tapno lipatam amin ang kinasaya at nakadatanga agina. Ipatpatag na kaunay-unay ni Papam iha. Amok ang marikrik nam dayta. Kat nakasagaan na nga aguray. Aging ga ayat nagmo ti pamakawan mo kan kuan Mama. Iris, anak. Sino day takadwam nga ubing, Papa? Iris, iha. Iso ni Abi, di kabsat mo. Anya? Abi, iso ni manang mga Iris. Hello, Manang Irish. At last, nakita ka matlaangan. Nagpintas ka, Manang. I love you, Manang ko. Abi. Ading ko. I love you too. Manang? Iris, iha. I'm sorry, Papa. Nagbali na ka man naging bubukod. Kaya kadya sa wunday ta, napakawan na kon, Iris. Awan di karbang kagumurakan ka, Papa. Ipatpatag ka unay. Kastamat na di kapsat ko. Ni Abi. Katnoan niya man dagiti na isawang ko. Kan naipakita kada kayo ama di iti kalabas. Sapay lang kumata mapakawan nagpapa. Katika-rika, manipod ita. Agdadan na tayon anaragsak. Akadwa tayo ni Abi akabsat ko. Iris, anak. Ang tiamanak iha. Uwan, manipod ita. Ditoyin nga agnaad ni Abi. Kat agbalin tayon amay sa naragsak a pamilya. Pudno nga ididamo, nalaos ti sakit tinakam ko ken ni Papa, Manang Emmy. Ngam apaman ang nasirayak tinaamo, nakain-inosente, kan makaayayo alangan ni Abi akabsat ko, namin pinsan anapunas ti gurak para iti amak. Pudno gayam ti kunada, Manang, nga uray kasano kadagsen ti basol ti maysa a tao, nuruming baw ti panangipateg ken pammakawan, mapunas amamin pinsan ti dagensen ti barukong. Nalaos ti ragsak ni Mama, apaman anay matangan na ti panangpakawan ko ken ni Papa. Itamanang, agnanaedan ti kabsat ko ani Abi iti pagtaengan mi, kat awan apulos ti umasping iti kinaragsak mi kas maysa a pamilya. Daytoy ti pakasaritaak, agyaman ak unay, Manang.
To'y pagayam mo, Irish. Pagayam nga Irish, agyaman akmat iti panangibinglay mo iti pakasaritaam dito'y programa tayo. Mamati ak ang nakaibati daytoy iti napatag nga adal kadagiti naayat a dumdumngeg. Pudno unay ti kunam, ano ruming baw ti panagayat, mapunas mo ti amin agura, nga uray pay no immukuok daytan iti kaunggan. Daytoy ti makunak pagayam ko. No kasano ti kinatanok ni mamam, kasta kamatlaang. Kat dayawan kayo iti kasta agaladyo. Iti laksid dagiti napasamak, makunapay laeng at talaga apagwadan kayo asang kapamilya. Kat sapay lakuma, taag tultuloy, kan saanen amagupod pay ti kinaragsakyo, kas maysa a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Mapunan